Саякбай Каралаев жөнүндө кеп сала турган болсок, бул өзүнчө бир жаткан чоң жумуш. Эмне үчүн дегенде Каралаев деген ысымдын өзү азыркы муундар үчүн чоң тарыхый маани берип, мунун аркасында улуу Манас дастаны жатканын дары түшүнөбүз. Мына ушул Каралаевдин биздин заманда, биздин тушта Манас бойдон тирүү алып келип, көз алдыбызга сүрөттөп, өзүбүздүн аң сезимибизге терең из салып кеткенине мен абдан ыраазымын дагы. Улам эстеген сайын ушул адамдын улуулугун көз алдыма келтирем. Манастын тарыхын, Манастын жөнүн сүйлөй турган болсок, Каралаевсыз ал сөз болууга да мүмкүн эмес. Албетте Каралаевден мурда да болгон улуу манасчылар, көз өткөндөр, мурдагы муундардын өкүлдөрү биринин артынан бири тизилип келген чыгар. Тарыхта изи калган чыгар. Бирок биздин аныктап көрүп билип калганыбыз Каралаев. Ан сайын Каралаевден мурда болгон манасчыларды элестетебиз. Анткени Каралаев ошолордун кандайдыр бир уюткусу, ошолордун калтырып кеткен биз үчүн чоң дүйнөсү, мүлкү. Ким билет биринчи манасчы ким болгонун. Биз элбиз, журтпуз. Биздин да басып өткөн күрөш жолубуз бар деп сезим. Элдин башынан өткөргөн тарыхын биринчи болуп ким ырга жамактаганын ким билсин. Балким ал 40 чоронун биридир. Балким кабарсыз бир жылкычыдыр, койчудур. Айтор биз аны эч качан биле албайбыз. Бирок Манас эпосу алгачкы башталганында сызылган булак өңдөнүп, кийин жүрүп отуруп, доордон доорго көчүп, ооздон оозго көчүп, дайра болуп, улам барган сайын көбөйүп, күчөп жетилгенине шек жок. Мындай алп нерсе бирден бир жарала албайт. Бул алп чыгармага кыргыз журтунун нечен катар муундары эмгек сиңирип, буга өздөрүнүн эң мыкты таланттарын, эң мыкты ойчулдарын жууруштуруп жумшап келген. Барган сайын, кылымдан кылымга өткөн сайын Манас эпопеясын өзөнү тереңдеп, жүрө бара илимдин күчү менен өзөн деңизге, деңиз океанга айланган. Түгүл эпос Манас, Семетей, Сейтек болуп бөлүнүп, ошол ар бир бөлүгүн билген, айткан кишилердин өздөрү манасчы, семетейчи болуп адистешип кеткен. Мына ошол бизге аттары белгилүү 19-20 кылымдагы дөө манасчылардын бири биздин замандашыбыз, биздин касиеттүү карыябыз, биздин сыймыгыбыз Саякбай Каралаев. Каралаевдин заманындагы Манас жогоруда айтылгандай океан доорун сүрүп турган чагында бизге туш болду. Мына ошол 1000 жылдаган тарыхый энчини Каралаев баштан аяк өздөштүрүп, баштан аяк түгөлдөй жат билип, кыргыз элинин өлбөс өчпөс төл чыгармасынын жалындаган жарчысы, тынбаган ырчысы, талыкпаган күлүгү. Адам баласына эң бир сейрек туюучу ошол элдик энчиден бир да кыл жоготпой, бир да сөз унутпай, бир да боягын өчүрбөй, Каралаев биздин улуттук маданий казанабызды сактап, ошол казанага чыныгы художниктерче жанын, канын берип, аны дагы да байытты. Биз үчүн 20 кылымда Манас менен Каралаев ажырагыс нерселер. Кыргыздын гениалдуу эпосу үчүн кимдин жүрөгү сыймыктанбайт, кимдин төбөсү көккө жетпейт.
Ар kimimiz bala günden tartıp Manastın kızuu demmenен dalay ergip, dalay termelip köp şıktanıp kele jatabız. Bizdin iskustonun bardıq dерлік tarmaqtarında, muzikada, operada, prozada, dramada, qurçaq oyununda, balette, kinoda, poeziyada Manastın tügöngüs güçü, Manastın emotsiyası, гармониясы, анреализми жана символикасы, ан фантазиясы жаңы чыгармачылык түрткү берип, терең ис калтырып келе жатат. Мындан ары да биздин искусствонун өнүгүшүндө Манас эпосунун ролу көбөйсө көбөйөт, бирок кемийбейт. Чынын айтканда, бул чексиз океандай болгон мейкиндиктин биз четинде ой пайдалана элекпиз. Манастын тереңинде али нече укмуштуу образдар, укмуштуу сюжеттер, кереметтүү картиналар катылып жатат. Manasты күпүлдөт айтканда көз алдыбызга Көкжал Манастын өзү келе түшкөндөй болот. Боордош казак элинин улуу жазуучусу Муктар Абезов Каралаевди жанындай көрүп, аны азыркы замандын Гомери, 20-кылымдын Рапсоду деп атап келер эле. Бирок Манастын түгөнгүс кербенин жетелегендер нечендер болгон. 1000 жылдаган жолдор басып келген кербен. Ошол аты белгисиз ketken, бирок элине, журтуна, анын руханий дүйнөсүнө кызмат кылып кеткен улуу манасчыларды биз мындайча айтканда кандайдыр бир чоң жоокер, белгисиз кеткен чоң жоокерлер катарында көз алдыбызга элестетип, анан ошонун эң соңунда биз үчүн ушу көзүбүзгө бадырайып, тирүү көрүнүп келген Сакемди ошолордун символу катарында сезип, оюбузга дайым тутуп жүрөбүз. Atаңардың жұмығын ар жеттің құзғойды қалқұлының қалған сөз қалаяқ мұқа қылған сөз ел ұлының қалған сөз езелден бері зор маңыз ел ұлына қалған сөз ақмаралайда бұйғылып düşmanға салған чулған чоң алтайда туылып денесі түріп қойған кер өзің көрген Маназдың теліге тең шығып шайғылдың жері шығып маралың қарама бұйғылып Ман-юртай душмандың бет алғанын бұйырып, қанға еріп қатыққан, қабылламан аза тұққан, түгінген сайын түгеген, түбінен бері үчеген, өлген сайын үчеген, өзін ұқты үчеген, мұн ошонды ялған сөз, қалаяқ азға салған сөз, жұртында ел күтіп, ерешен болып Манас жер аламға чай. Тағы сондай күн болып, кеше қаралған қан кей, жетім қалып семметей, кеш үшінтіп тұрғанда, өзөктен күйген өрт жаман, өзден шыққан жол жаман, қалжыға шалған бұл жаман, айырдан шыққан жол жаман, ал көге хейкарам, шүйбіт қошқыр төр тарам, бабеден айтып ел тілеп, еми Манас өлді деп, еми бізге чын ялған, дүние чындап берді деп, күн өлгенде гүл күйіп, ал көге дім күйіп, тағы шөntіп тұрғанда, атаңдың көрді дүние,
Nazlı'nın semmetey baltır beşik gezinde Balapan balla çağında Yutum talpın elek tavında Halk eğilip kayralıp Uşu gezde semmetey Atasından ayrılıp Hayran inen gamı gey Vatamanazın ölgöndüm bilgizbey Vatan tillek sallar dep Gev vurdum da umur dep Gede yalgan gede var Kızdı tanılar dinliye Bozalatım bulbunum Bozgarçığa çolpunum Beleke kalgan sevmetey Ereşen tanısa bulunum Atasınca bulur dep Kuvvet kılıp ballana Kup tokup sanmana Tırmak tutup bet tutup Mımın son doğanlı key Kara güyüp kan yutup Katı ayrı bul demi Karık çurkurga dürtulap Bana ayrılıp Barı söpü olduk tep Kalayaktım barıylap Aksakal duvarıylap Gürüt çurkurap çuldurup Kavrağa söylüp Altınmış bin sana El başına görünüp Emil kala kara tomanla sulladı Oğuncağında oyulup var Kırcağında kırtay var Kıyraşkan düşman var Kavılan gözü yumuldu Kan tereken kırgızdın Tün yeminye bulutip Alakanda ellelik Ay kırgandan ayrıldık Gün yeminye bulur dep Açağar çuğa sırnayza Aykırıl düşman kol salsa Uşu gezde kim saptayt Kavılamdan ayrıldık Karlan kırgız belgisiz Yemin munday bulduk bu Gün yeminye buldu dep Aksakaldı garıylap Erenderdim barıylap Mumuşonda karasan Özöktün çıkkan örüt jaman Özden çıkkan dol jaman Al kögö şarramdar Atangın gördüğüne Kavılamdım barında Çalgıtı yürüyüşü gözünde Çaması gelse çalganı yürüyüşü gözünde Kıtam kıngırtı yürüyüşü sözünde Kıyarım tapsa bullaram Kılganı yürüyüşü gözüme Türme kuldu kasabı Tört güldüğüm çatçabı Dev şonday verecek ki Baltır beşik yetimin balemine volat Kayrelinin kanikey Büdünü de gözünden bölü bölük yaş getimi Kırağatay gözünün kamçı boyu yaş getimi Sana sanga bölünüp gözünün yaşı tövülüp Kareniyet yakıptın düşmandır görünüp Katırganı müşkül gün buldun Aygarangı bir köşesini şunda eken dep Asılından ayrılsan arkasından getkenden Atağının gördüğünde gün şunda eken dep Oşu bezdiğini keygara kuyup kan yutup Oşu katırganı baylap sananı meder kılıp Birekini ölgünde görgönse metey Oşu baltırgını veşik bağlanı Oşunda qarqtır Kur'an tuturup Ayğırangı tüm bolup alakanda ayrılıksın Ay könünen ayrılıp görgününe günü buldu Kara giyip kalk geyip dey Oşağa atığına müşkül bol demir Senin akbırtı gözündür dedi, atarga dürbüsün dedi. Mınma şonda vay biçe, atı qarraptır dedi. Atandın görür dünya, tozu kolgun uçukta. Yer yügülgün tümsükta, Gengirімдің oyunda. Kara deniz boyunda, orgu çaң çıgat. Orguan çaңды көргенде,
enekеңin жан шығар. Атаңдың көрініне олған чаңды қараса, атасының ақ тұлпардың чаң екен. Анын артын қараса, соңғышқадай мал екен. Мұның артын қараса, соңғырыңдың чаң екен. Қараса көзген күлінбейді, анын артын қараса, қарағашқан арғымақтың чаң екен. Адам башын жерге салып тұр, қарағандың төрт аты. Ірақ шығып алып тұр, қараса көзген күлінбейді. Қара басқан тай торы, қайда екені білінбейді. Маңдай шөгім қақылы, батырдың көзін өткенде, күңгереніп тайқылы, дүниемен не болады деп. Қабырғасы сөгіліп, көздің жашы төгіліп, 63 мың өлім өт жағына көріне тұрған себебі ебін тапқаны келек. Есілден қалған семетей, қанкейінен екенін білелек. Ол ұяттың мұғырғын бат екенін білелек. О дүние кеткен манас жер ат екенін білелек. Арқайған алата белекенін білелек. Күндігіміз түнігіз үлкін ұлығыз мұражыр. Елекенін білелек, елекесі қанекей. Қағанын кейбін үстеп, келгендігін білелек. Қалағызыңа түлге өтентіп, келгендігін білелек. Өзің көрген семетей, атаңдың өргендігін. Жан көрбеген таладан, жаратқан құдайған кейін. Арам өлірбе кемін жазадан шыққан баламдан. Деп өшіндіған кей ұстаңдың үйдей. Көденде көп сана, өзінің жасың ол сала. Жесілік күміш күлін қайраненен қанекей. Көтербезді не чары, ермі сөлі қаравет. Қарылғы тойғойран көз қайрылы басып алдеме. Бедене дей көзінен белек жаш кетіп. Өшілсіған икте чыңры бұйлап сылқырап. Чыңғылдайлап бұрқырып, шығырын меріп, күңөліне жіберіп, сықырап дүрбі салғанда, жамас басын бойында, ит торпының юнында, келе жатат қайтыру, 60 аттың соңында, желгеніне жел жетпей, жетік тұрқап алып тұр, арандай аз açылып, қонар алаша көбік, өмір шашылып, құландай құлақ жапырып, құйында жерді сапырып, алған екен тайтыры, бір жақшылықты ұйтқағылайын тайтыра түшіреген жесірін ғына күніңді ұйтқа. Қалығанда башыма қадыр түнеңді түн барға қаралдығылар жетімде. Бүгін өлбейлі көргім бар ғығы. Мұны шонды жеңекен, чыңры бұйлап жүдіргіні, жана қолғың ал деле, жана дүрбі сал деле, атаңдың өрі дүние, сақалы садақ қабындай, оғызындағы елдеби, көріктің оттың жалындай, көркемін көрсің момындай, кірпігі жалын көзі чоқ, кішіден андай сұмдық жоқ, аяламды шаштырып, алдымдағы чаңғылар, алдан жата бастырып, жай жарығын жайланып, құнсыз қылыш байланып, қойры жасыл бұлық той, қар бетінен айланып, бабыла маназған қоршер, аққұла менен арбайып, атаң маназдардайып, өзі сүріп алып тұр, үні көрді жүз орденен, ақшай қырғып тұр сүрен, тағы шондай салып тұр, шым маназды көргенде, қайраненен қанекей, қайраман астыреліп, келбей қалған емес бі, 12 жылдыздар болып, көрбей қалған емес бі, шынар бақты көргенде, қанжығаңа чала кет қыраңын түрем, мала кет атаңның өзіге. Аррудан көйнегім тарсы етпейді, мойныма талықтырбай көкжал тарта кеттім қойныма. Деп өшінің енең чыңырымынды салдылы чынардай болған ақ бетте. Өшіңді жұлып елі жұлып ал деме. Жұлғанда қараған кетіп енекенен ал кеттің ақ қорсықты жорғылып, ақ қорсықтың жанланған араласқан бұл жаш. Сиіп тұрды шорғылып, енекенді көргенде қараған илап, жаны илап, көрген жандым бар илап, илағандым барысы. Өз қағысын жеп илап, айғыраңғы түнсі, түні шундай деп илап, аргімден кетсе асыл жан, артта қалған білемін, түні шундай деп илап, атаңдың көрілдіңе, бұяқ жағын қарасаң, сары талдан сайдырған, талы қалған бейжінге, сабалтыннан жасаған, тағы қалған бейжінге, ұзын бойлы кеңдалу, арып албан арыс шер, айсаралаңа дүніп, азызғандың албан бет, әләкең сүреп алып тұр, аны көрді шорденен, сол жағына қараса, көңіріп ұстың күйген, көңірасындың әттінген, ачай қырық көзірен, ала қайрық жүз найза, ақбатайдың чұрағы, ошо кезде бір-екі аламды бұйғылған, арстандың бір өтімағы, ада сүреп алып тұр, аны көрді шорденен, аны көріп сөгіліп, көңілі бөлініп, көздің яшы төгіліп, мұны ошоңды байбіче, атаңның көрілдіге, дүрбі салып қараса, ошо кеңізден сенің жанында, келе жататай тұру, 12 аттың соңында, құландай құлақ жапырып, бұндай жерді сапырып, алған екен тай тұру, оң құлағын жапырып, олып жерді сапырып, қалған екен тай тұру, еңкі ешкі кіргенде,
ерікке қолы сайылып, өртаяна бергенде жалғыру жайылып, қалған екен тайтору, кечеңінен чықырап, бейбейлап ұрқырап, бір жақшылық туып деп, айланайын бұлатым, жесілдікті жуып деп, қималыдағдан тым бар ба? Қырғызды көрер күн бар деп, мұны ошондон кен екен, кече маназ өлгенде, маназдың сондинде, кесе киттер білгенде, өзің көрген денеңдin шын есебін тапқанда, чырқыратып енеңдin, емчегін жара чапқанда, мұны ошондо береки, адайған қара башында, қанды бейті ел тұлу, қаңғыр бенекең, айрылып қалған маназдан 32 жашында, қайран енен қанкей, аяғаған демекті, сала келген емеспей, маназына келтесін табалбай, албан беттің сыр бараң, таяқлы талаздан, жесір қалып маназдан, бір керегі тейір деп, енекең өшо кезде жанақы қармай шыққан емеспей, адыбай көрті өкөні, енең жайлай шыққан емеспей, атаңдың күлге айдалыға асқана, албан беттің сыр бараң, алаға қараса, олың ұнытсы тартылбай, оқсыз жүрдеп қалыптыр, сыр бараңын 2 жылған атылбай, атаңдың көрі дүниеге, мұны көрі менегдің көзін жашы төгіліп, ала кеңдің барында, айланайын сыр бараң, есінен қылған сен жесін, елінен қылған мен жесін, ала кемдің барында, асынғанда жарақтық, айдалының айнеге, айқасқан жолға салғанда, амана жандың ермеге, ойнағындың чоғыр, шындағанда ой чағыр, қарданса топ бұзар, қадымкідей сыр бараң, есен келген сен жесін, түн ұшында екен деп, кемесінен айраса, күн ұшында екен деп, береннен қанекей дүниеге жаралып, келгеннен емеспей, қыз кезінен бір-екі, ақкелтені тазалап, ажыз болып мылтыққа, көнгенен емеспей, үзілгенін көбілап, шашылғанын көзінап, қабылан атаң маназға, бергенен емеспей, атаңдың көрі дүние, өзі алба мықтеме, сыр бараңдың өзіна, ошо кезденген екен, чоңғырғыңды тық деме, қырғыменен қырғылап, ұрғыменен ұрғылап, тартыменен тартқылап, тазалап için артқылап, içi таза болғанда, құтудағы қарына, қармай қалып көмеріп, күркүрете чөгөрүп, дүмбеменен дүмбелеп, бақылдата сүмбелеп, бататарын чойғылап, баладай болған құндақты, аққан қының қашына, енекен қарса қойғылап, киіммені чалқалап, құлақтан шыға түскен дарына, тырмақменен талқалап, қытай отық боғырташ. Қырбейіп чоқ қойып, мүдесінен өт қойып, көдіңгі атпай санаң ененің көзінің жашын он талап ашы көзді берек, Қытай торығы көз қалсын. Ең ойноқтың юнында келе жаттап, Қытай тұры келгеніне адам жоқ атаңдың көрі, үйінегін көп жанаңдың өлі үшін жоғылып кеткен атаңды жомақ қылдық ермекке байырқыдан қотарып жомақ қылып бермеккен атаңдың бүгін қойлененен қаны күйеуі сұлыған тұрып он кетіде темініп шықырап сылбыр алғанда боретке салғанда аранда азашқанда алып келіп шылбырдың оңырығы басқанның атаңдың көрі үйінегін сылаңа шықтыр жашайдар жылоздықтан ал демір қыстен қыздырын язы қайқылымынды салды де бір қынаса бір кіші болып барады енектен бір қараса мен кіші болып барады енек жылбыр алғанда борына салғанда тегіз жерден күйгетті. Тегіп алған енекең алған жерде тұратты бейшадан тебетейдей сүйлеттің. Чоң қашқа менен чоң күнің өкөнің қатар адашым. Тоғызы көлген ұрсықты томырайған тұмсықты кейін бұқардың жегінде. Бағар ағымдың чөліне жақын керіп барғанда керіп барып тайтыры. Ошондың ақ тұлпарға жанашың. Көдіңгі атпай сына қайраненің қанеке көзінің жешің ұнтара жешілдіктің мүшкіліненің көтербей қойыр дечара. Атасының ақ тұлпары беті қарам, әледе бейлі қара жанылы суыққанда сөгілген сұрқағанда қара жер қатқатынан бүлінген айға шашпаған айғараңғы бір көде бір ізін қата баспаған тоғыдай құйрық тұбаған 90 күндік чөл болса тоқты бермей шұраған бір тоз оқым әледе жеткізбей кетер бекен деп атаңдың көрей жүрегін кейде күліп кетіліп тілеп шығып барат ат бір шығарын торының
sürüp ketip baratат kayra nenen kanike yatаңдын көрü dünya. Oşo yerge bargandan atasının ak tulpar, çoğuçuğanı bu tulpar. Oşo ak tulpar kıyım mal bolgun atаңdын körü dünya. Gün bolmunda kıyın at bolgun. Ak tulpardın ayınan emin onu ekene güye jat bolgun. Kardağı kara çöl. Sürüp girip barganda kudayılgan oşo yer. Tomuktan bulgun tolu yok, tokunçalık yok, kursun diyen çiğin yok, suğan. Kaz kaldı oksa kan kara kargan uçkanda kanat söndü talıkkan. Kumga koysa kazanı kurkuray çıkan kaynagan etip su doldu, gidiyor su kalmagan. O oynat birler. Oşo gezde bakaygan eski tonun yetinde, yargakşın götünde, sakalı kuday ağında. Oşo yılı varmasa öyle turgan çağında, atandın görü dünyeye, kadın kidey gökçoluk. Bir cüret bakaygan özünün başın koyullap, kurucu özür bakay, kadın kidey bereki. Otuz bir özür bakay, atandın görü dünyeye, töyler kayda geten dep, yok toz bir özür bakay, göz yazdım barında, göksünlesim susar verip, kim derir rakibegen, kavlandım barında, kim gürkür özürvegen, cana jal jetip ölmedim, alış yatar kıstalak, dünyaya getmedim, ay kölmen azarlaca, tastıma getmedim, oğun gönü koşulduk, bozgaymalı dağ yok, atandın görüldün, bakaygandım bak yok. Uşbeze bir toy gibi nokcayın. Toyna kaydan ayrıldım, toy yiyeceğin dedirim. Gelmeyenden ayrıldım, gelmeyeni koşacak. Bozdu otumunu kuy, gelmeyeni jotum kuy. Oşo gezde semitey, saloduna salo, melek mecez. Onda bakalım. Aleykümselam, melekme babam. Jalpağır köç karanlar başının altın nokta var. Bugün gelmeyandan ayrıldım babam. Gelmeyan sırasang namazdan kalgan malele. 95 asıl çağırdı, uçamamaz ölgündü. Gözün yaşın nergisi, tügü algan gelmeyan. Öde turbayı yokurup, tügü algan gelmeyan. Gözeden yolup çöp verip, gönükmenen su verip. Bağlı yürgen malele, kanatıman gayrılır. Gelmeyandan ayrılır, gördüsün. Görmesi ram kulunu, şu gezemen özüm. Ölmesi ram kulunu, deme sondu bireki. Gelmeyan doktor vel ve kayagar öngü suyu var. İki gözden akınca şomuru kokuyu var. Oşo gezde bakaydım eski sonun yetinde. Yargakşımın götünde, sakalı kuzma yakında. Kan çavala varmasa sözüyle oturgan çağında. Aslındaki mingeni ilgerkindi sunarsan. Yalnızıl yaldıgı caynap durgan gök tulpar. Yalnızlıktan ayrılıp gökçoluğa kavgunuptu. Camanatsız dolup durunun ışığında momintif. Gelmeyen dep kıykırıp oylap duratır adam. Oşo gezde semetey yenim kanike aytan gevele. Atan bakay gövdaldan artırrak dedi de. Üzülgenin ulağan, çatılgan, cinagan. Danışman dedili, göz görgün danışman. Gövceyindin içine bakay cirke çıkat yarıştan. Çın canışman dedili, çın canışman yer bosu. Men yoldaş kızım vallahi karıp kasaba kaydı. Kaldıratmayı geçti, kurmanlıkka çalayın. Devoşondu bir iki yüzün gürgün semeti. Uday vetin gürgüzü, koktul parozum gur deme. Oşo gezde bir iki menin cayım surasak. O balam Kur'an'ın kim, cayın kim balam. Açlık salgan yerin kim, tuğdu ösken elin kim balam. Hey yerimci suram ne tersiz. Ağam elsiz adam değilsin be, elimci suram ne tersiz. Elsiz adam değilsin be, canalı kara çulumun. Senin manazın barında, kongo kurduk salıpsın. Marağıran çağab alıpsın, oğandı çap dizdalıp. Hey kara közle min dalıp, bilgecükte bildalıp. Atandın gözüzü, menin neceme görpeyat. Toru dillik tay vermey, torulu dillik tay vermey. Toru dillik et vermey, tonsuzsuz tartıp alıpsın. At götüne salıpsın, olacak atın kılıpsın. Ara yerde sunulsun, yemi manazın dadık. Gülüsün bu cezeki, atındağı gök çocuk.
Jenke tayga bu yıl beresin bir cezdeke. Diyorsun duyduğun son gönöyüm balama, gönöyüm balam gönöy. Gül dolu sen ecendeyim balam gö taksın biri. Kayran bakay korkulup arkanda gördük ya. Başımdaki susur verip çöp bulgunduğu gördün ya. Ben de öletim banam köp bulgunduğu gördün ya. Senin manazın barında yedip durgan gezinde. Atan araçlı çapkanda, çimye sevin tapkanda. Ezingdi tartıp olgamın, at götüne salgamın. Aytalada kılgamın, o şu geze bireki. İkisi soğuk tungamın, momomun tip durgamın. Gönöyüm badam gönöyüm, dolap tutan yiyeceksin. Göt akısın bereyim badam bereyim. Gökçoluk sizden sadaka, suyunçuge vereyim. Bereyim badam bereyim, gelmeyen gördün mü? Caman ulun baytalan, hoşu vereyim. Hey, bulunun geçen arazı gitti, kanikey, kaçıp gitti semetey. Atanın yüzünü yetim kaldı semetey. Yeşil gitti kanikey, bu kardan kabarıksın çıktın mı? Bu kardaktın uktun bu balam altı sağırmalgadan. Ayakları kokangan, üstünde ver samarkan. Gezi gen bu kar katarlaşar ele. Kervençi gelip dur çöle, ulu at çöle. Yetim gitken semetey, baladan kabarıktın bu. Göneyim balam göneyim, durgan kalınman. Bütkül koydun karavaş balam sana vereyim. Bugün kanatımdan ayrıldım, gelmeyandan ayrıldım. Balam suyunçuge vereyim, bu kardaktan çıktın mı? Hey balam bu kardan kabar uktun dedi. Hey uktun gezden uktun bak bu kardın tam içinde çıktım. Gece 8 ganeli cin alıp 80 katar toyunu anamın altı soğuk. Adam kaynap toprak aslan koçup toprak. Bundan sonra tutturdu deyip de tay turu çıkıp pay gece baş pay gelsin. Az geçtiğini bileyim ben. Bir tirilik var. Gözün görgen semetey kokundan çıkıp tövbe bu kardan çıkıp akvaldan 2 balban karmaşık. 12'de semetey tövbe albandım bir kolum takır suru saldele. Gelgen cep gitti gelgen dedim barısın bana göksalım ölbüy kaldı cep gitti. Kalın kasatı oldu kala kaçı oldu. Takoşan tutturdu ne razı oldu akmasa Kudayga gözün görgen semetey. Atandın görüyün dağdır hücretip kömür top kavragadan kağınıp kat böyrükten çamınıp. Adam tappas dartıyıp semetey öldü de yoktum. Kara deyip kan yutup bak kuşkan iki ölü aldı de yoktum. Çonesi çizdi kalkan bolup yok oldu de yoktum. Sakalın kızdır kırap karangan iğne sırkırap. Kalın öldüm balısı bolboy kaldı de yoktum. Kayrının yolu ötüp gitken balağa Kur'an namazkan hayda yok. Geldin gezdeki Kur'an okup koyulu Divoşundu degende gözün görgen zor bakay sakaldı vuku ırgıtıp Brutu yolu ırgıtıp Özen konup kaldı Allah'ım körükten ayrılıp özüm bizi Doğru çangulsun bağlam bışarından ayrılır özümünde bolup kaldım Demin suğuttum bağlam Gül yanıp çok kötü iş bağlam Sakalından acırat benim gönül ot kötü iş bağlam Bozulatın bol bolum Acık gitken çok bolum Yaşımda sapar başladın Alakanday kırgızcır Bunu kimge karan taşladın Oku Yılmaydan görüyün Ülbekir yürügenim Semetey gelse de dürdüm Öz kaygımı cevirdim Onun evasında çolpanımı aldaklagan solpanım Güyelim senden ayrıdım Ülbey kantıp kalam dep Özün görügen zor vakay Alaşamayın şamşardı Kından suruvalarda Gıysüvege salarda Özün görügen semetey Altıncı kaybaltan ala koyulmezdi Kan denizde kancardı Koluna ağız verdim Noşonda vakaygan Atandın görüldüğün Oğa kuyganday kişisin Manaz menen senesin 12'de yaş oldun Kör kıganday olursun Govdan manazı direndin Bir kıganday kişide Gözü kanday kişide Gözü kanday kişide Devoşundu semetey Dağa karap turgundu Koyuldu ya olmaz Okuyla vakit bakay Koturup kırasam Gözüm görün semetey Başterge Tap koygun demektin Atandın görüldüğü Cekinliğine bir terisin kapta
koygun ne dey, gök senin gözündey, gök canmana sözündey, bunu sonda bakaygan, ayakıraktı saldı, ala toroy balanı, tomukta bulgun yer bakay, açtığın kuçaka gelip al deme, borna sal demi, vekem kasıp gelgende, sımında yanı çırkıza, simeti süsüye yasladı, bakay yurundun karmasından tuzabay, olsu valla bir kurram, okuyamam öldüm deyip, kıyamet yüzün gördüm deyip, kamerga sögüm sögülüp, gönülüm bölündü, demi sondoy degenden anan koydu zor bakaydı. Çoğun gülüştüm boyunda, atandın görür dünya, kırdan titin belün et, kızarıp çatır görün et, kızıl tazıl kuşma şer, kızıktı görsün emi gör, kızdın atı görün et, asmandan tütün belün et, ayı talpak akmıştan, azamat atı görün et, basma yolu basılı, görüp öçürsü taratılı, güzü kırgılgan gül azık, can yanından aratılı, bu kızıktı karasan, tolu ata tamaşan, 30 gelin 30 kız, oyun başta batbara, ortasından ayçirek, atandın gördün dünya, kaz kaldaktay kallakta, sınmama. Kardı gör da yetin gör, kar üstüne kan tamsa, kandan kızıl betin gör, şekerdi gör sözün gör, altındı gör özün gör, beli tutan beyt ayday, bilgili sulu beyt alay, bunun özün sururasan, kazgaldaktay sögülüp, dünyede göründü, görü alıp kök caldın, köp köngülü bölündü. Hey varoylu yaman ballasın, adama geçidi kız görünse, gelmeyi yatıp alasın, kuşun tücülsen abandı, bir balağa salasın, selkinçek tepken kız bolsa, silengde oynayıp kalasın, kuşun tücülsen baçakar, beni bir şumdukka salasın, geçini kaçan çalasın, geçini öttüp alasın, geçini gerben görünse, gelmeyi yatıp alasın, devoşonda bir eke, güleşen tartıp gülenip, özün görgün gül çoru söylenip, karlanıp düpüldep, kıyıklıktan can çıkan, kımbat törü kavullan, ata sütman az gövdaldan, artık durgan yernemen, kala göden şernemen, emi vardım var baktap, güleşen çögülenip, gül çoru söylenip, gül küre giride parganda, tigen ayday sögülüp, ayday beti bölünüp, botodoy göz görünüp, oyma oğuz buto göz, oğuştağın kara köz, kırmızı göynek ay çevel, bulsacım var cıttangan, bullastagan çoğsulu, birinin kızın ay çürek, bilgilinin bir öşol, belirginday betayday, belgini tuğan şurkuyay, akırın basıp gep başlar, bundan sonunda çık deme, atandın görüldün dünya, yok doda yok, kokuy türüm ne deysin, yolulun duvalanın, bödüğünün sındırba, ata türüm ne deysin, batama rağıçke maskeste, aklı suyu yaş keste, kim oynavay kim bilbey, kokuy türüm ne deysin, devoşonda ödegen son, gözün görgen semetey, korzolun da,
деп баштап, қоқиайым деп баштап, ошондо береке, емшегіне қол салса, қолың сулу ұрғытты, ажырдағы салың жоқ, айдап жүрген малың жоқ, атаң маназдан қалған тудан жоқ, қадімкі қырғыз туған жоқ, қанттесіз қаран күн, күйесіздей болобу, қозымды оң қоқи күн, сізді күзге деген оңобу, атасының төрінде, абайласаң арышты, күйесендей болобу, деп ошондо өлсеменін, қолың сулу ұрғытса, мына тұсу беккеліп, өртөй көзі жайнады, қашқатыш, қара жолтой көді құл, қашырата чайнады, атам күйбеген үгіл болып, көргені қаран түн болып, ата білгені қалған екен ғо, менден таштап күл сұры, бұл баланың өзіне тегені қалған екен ғо. Оқиған қыр не дейсің, оройыңе чақ білгемін, Odine etken manazın, orayın sıyla bürgemin, nadandırın bilgemin, adine etken atandın, arvağın sıyla bürgemin, yeri solkuldap duv olup, asman yarıgan çuv olup, asman açık yeri birket, taң ошондойду болуп, кече көк өтөйдүн ашында, көп жыйындын кашында, көк жалман аз кабылдан, атаңдын көрүү дүнүйө, тизеси жерге бүгүлүп, менин атам акынган, келген экен жүгүлүп, 90-94, ошондо береки, 6 миңнар кызылды, акынганга бериптир, темиргандын шаарына, тентип кеткен сен кандай, тең качан келет деп ата темирбеле жүргөн менин қандай қарағанның шарына қашып кеткен сен қандай қадырлас қашан келетіп мұтам күйіп жүрген мен қандай надандығын білгемін адине кеткен маназым арбағын сыйлап жүргемін ойролдығын білгемін ойдыны кеткен шере таң оройын сыйлап жүргемін атаңдың көрі дүние сансыз мүлек малайдап құлды құрып май шайнап ошо кезде берекі омиінде қол қармап қан ішінде дуана қылған екен мен атам қырылып қойған алғандай ошо дуасын күйіп мен өзім оройын сыйлап ушу кез қарбы бейбақ етіріп үшінтіп жүрген мен қандай қоқиған қорың бойған егерден екі болмайған деп ошондо береке абасының қолын бекем қармап ал деме айшылектің қойнына алып барып біреке базаңдаған қоқидың батырдың қолын сал деле мұның менен береке демеген жерек езіліп кезігері езіліп сайшыгегі былқылдап дене бойдың барысы құтылғандай зірпілдап мұны ошондо чүрекке разы болуп кал деме ақтудайдың ұнындай жүрілуші ал деме ақбөкеннің құлындай суырылышып кал деме ободо жылдыздай жошылышып ал деме қое бермей береки мойындаша бастышып болжолу жоқ жұтташып өкөйүнген екі ашық қойындашып ал деме гүлчөрө туруп араға епти туған гүлчөрө елдештирип сал деме ошо кезде дарайга жетелешип калыштыбай акыңа кунгандын шаарына салып койгон эмеспи көрдүң салган шаарына ошо дүнүйө жетпес калайга акунгандын береке айчыректин сарайга жабытташтан жардырган көөл сөгөн гүл кандырган көрсөң кызык чоңордо атаңдын көрүүгө карчы салбаган карбадан барбаган бечиге желбеген бедератадан келбеген өзүң көрүп отурсаң ошо карагайдан угулган канчалыктар чогулган ошо кезде акындын ай чүрекке доғылған, ошондо да чүректин карабашын бір құдай, ошо душмандардан соғылған күгүнгүрө күн бата, элдин астын дым жата, яраптысаң береке, эл көрүнбөй түн болуп, мына ошондо төтөлөп, оркы келин кыркы кыз кыдырата бастышып, ортосунда ай чүреп, oyun kılıp bereke, ilgan kordu cetelep, özün görgün sırayga, oyun jengen girdemi, atandın gördüğünüye, o şu gezden oyundun, boğuzluğun bildemi deydi. Şığıraşıp, gülüşüp, şınkıldaşa kalışıp, bunu sonunda bir-iki çoğun tamaşa salışıp, duğa girip kaldemi, ayak bakan bir müşkül, çoğa girip kaldemi, kızıktı görsen bundan gör, çoğun kızıkka sal demi, bunu sonunda bir-iki, adamdı merin kandırıp, tuvardan kılgan köşüğü, tuştan karmap tarttırıp, çocuk oğlum yulkanda, belden kılıp saldırıp, berendin gönün kandırdı, atandın gönü dünya, ошо кезде bir-iki, özüm tebete yok toputsam, korjongdoğun kokuygun, ошо кезде төшөккө басып кирип ал деми, мұны ошондон айчылеп, құрылды көзін қылғыртып, қойғайлап атып, қылдыртып, қылғалды көзін қылғыртып, қыстап атып, қылдыртып, түлтүбісе түйіліп, түгенген түрі жедін деп, түп күс болып иіліп, қоқүй белім деп,
kokuytörün jedin dep atаңдын көрүнүне мына ошондо береке кошолоңду бейталай кош кыздыгын жырдырып канкордун көнүн тындырып ошо кезде береке он жогой ошо кезде бир тутам салып иди болжобой түп аягын болжобой ошо кош кыздыгын жырдырып келегенин кош көзүн кошолоңду бейталай кошунга тындырып кокуйтөрө белимдеп ата төрөм жедиң деп атаңдын көрүнүне канкордун көнүн тындырды дейт. Ошондо кебезелеп эл багең өттүк кечилдин аны курбай алтымыш жайсан кенжеси жонун айласын билген көй кашка пендеден түбү бир башка Айзакердин ыктуул өзү жонун айласын ашкере билген моктул астындагы каратынын бар элең 18.000 алам талкандай чалганат аты ал өкөнүн коңурбай кыла жүрген санатын сан жылкынын алдына салып жетип бир тозуп көп жылкынын алдына көрөк жетип бир тозуп бүлгүн тозуп калсам деп үйрөндүргө салсам деп маназдын көдөгүнан тип жүрген сан жылкы ажыратып калсам деп канды бетин кар чалып кара көзүн нур чалып муну ошондо коңурбай абаңдын жаманындай бара турган кезеги 95 илинип келип калган кезеги угула сакал чоң анжу чоң өтүп чойкуюп курасой майна коюп көз айнегин балкылдап көрдөй шурул таш төбөсүндө жаркылдап мурутунун бир кылы майлаган балта сабындай мурунунун чоңдугу кетилген тоонун кабындай келбетин көрсөң момундай өзүң көргөн коң төрө кылган эшигиң төрө кыялуу тентек чоң төрө самтын менген жылкынын астына жете барганда маназдын уулу семетей зың этип кенебей 18.000 аламды бучкагына теңебей тегерегин карабай теги жанын аябай мүшкүл менен ажалдын ким экенин бойлобой өлөмүн деп ойлобой баш аягым бойлобой акылга дыйкан зару күч коңурбай келип каларын бул эгерден ойлобой өзүң көргөн семетей бириндин жайын сурасаң күчүлүгү бир 9 күчүлүгүн чыгарап топчулугу бир 9 топчулугун чыгарап жакка салтын жеңиз жес табылгы жакса чоң өтпөс мараздан калган агалпак көөр тотумуштумдай көркүн көрсөң ушундай мунун баарын чыгарап жазып көдөндү жарыкты көдөн желдептири муну ошондо жанакы кебез белбегиң өтүгеми кечилдин каны коңурбай Айзакердин ыктыгул ошо кезде береке семетейди көрүп тура Кудай берди деп азыр кезеп келди деп чекенежинин кагайын бир эсебин табайын ата кыз талак жетимге киши келбес кордуктун ушу жерде салайын кабыргасын сөгөйүн да көкөрдөп канын төгөйүн 95ке келип мит менен бир чарып лашып көрөйүн деп ошондо коңурбай абаңдын жаямамындай ал кара мен бир эки кезден чейин байланып чогуп аткан жылкынын астын көздөй айнатып муну ошондо коң төрө кара жаак сулпукур кармай калып имерип кемегедей бир жерди теше чаап жиберип каргадай башын чыгарап кара башын чыгарап калжайып калча турду эле өзүң көргөн очогу кырмызы темир болото кырбыйып чок коюп милтесинен от коюп муну ошондо коң төрө кылган эшигиң төрө кыялы тентек чоң төрө муну ошондо коңурбай
Bilendi Kudayır deme, bunu şondan oçoğur, özün görgün güçek, bekti tetip dur deli, Allah'ın çabılğın yok, oşo gözde semetey, yarım buta gelgende, bayakı kalça gördemi, oşo gözde kontörün, yemedim bitti deyip, öpkürümü yakçeti deyip, yüreğinin özü deyip, adama göl sözlerdin gözü deyip, bunu şonda göreke, kırmada temir naçoğur, 20 kilo valdemi, yoşo gözde yanakı, yersemetey biringi mamunday demek saldılı. O şondan atandın görsemetey kulay bettin görgöz ve tilden gitti gördün bir tildik degende. Ok tiyip günden gitti gördün o çoğur tiydi borundan o çağıldı teşinde. Çırgan salı gülüp balam çımınday candan tüngülüp. Yüzün görgün arvurul kulavattan atış demiyorum. Yanak gözün görgön buğurlap bunun jayın surasan kumga turup taş kösken gayiptan bölük baş kösken ayın jarıkты kulan menen kuvuşkan kısa kalın algara tulpan menen tuğuşkan gözün görgön kapırdın karın bilip buğurla tokurotu çılvırdın uru içişte val demen oğuroçu kuyruktu art жағына sal deme oşa jolgan жылқыға аңыра беле кишенеп жаныбар качып эле кирип бар демен оң түрі қылған есейің түрі арысыншы көз açık өлмен чайын сөз açık азагадан кылык тугул жолун айласын ашкере билген мык тугул өзүң көргөн береки ерсеметей көк жалды ара бере отуруп аралашып тур деми атаңдын көрү дүнүе өзүң көрүп шыпшанып калчана Кудайыр деми ошол кезде коңурбай 60 катын алганмын ушундай бала көрбөстөн 95ке келгиче бала көрбөй калганмын атаңдын көрү дүнүе Halamda yok iken, şaybolduğun şer iken, telegeyi ten iken, asın karanaq yol toy, as artına жүрсе сан kol toy, ayavağa nere iken, biz çağar çoğun soçu, bizдің beyginden ulu ol soçu, деп ошондогон төрөң, кылган эшең төрөң, өзүң көргөн балага башын чайкап коңурбай, атаңдын көрү дүнүе, капа болдум момундай, кантип болом баратай, телегеyi тең экен, ошо өзүң көргөн бу бала аябага нере экен, жекене белге курчанап, 7 milli gövelse, jekar alıp kol sallap, sevil tonu 84, serp alğanı kızılır, tuğulgan eken balaket, tuğrağı yen şer eken, adam oğlu mendege, bir jaralgan emeken, basığa jol barbay, badir eke kol barbay, деп ошондогон төрө, оодарылтып bir карап, азылдын көргөн багын көк жалды, ошо чалкасынан түшүрүп, бор жагынан bir карап, аң-таң калып шыпшынып, Кудай бетин көргөзбө, акыл айрандан болуп, коңурбай минтип турганда, өзүң көргөн гүл чоро, шайголдогон шер чоро, аламды мул кылган, Албембет уулунун ери чоро, атаңдын көрү дүнүе, карап турсаң калчаны, көргөн экен сызыгың, билген экен баякы, абаңа калган музугуң, тегеретип жатканда, мына ошондо gül çoru astındagı gök ala olbuy solbuy kam turup oң tetiriyi teminleyip karlanıp bakırıp artası manazda vurgan çakırıp oңusu bolu çuğuş muma küldü sırnayca atаңдын körüydün ey tegeligin karabay tegi canın ayabay abamda koyup men al dep ölbey türüy жүргенде Немуразга жетейин aba kemin aldına kurman bolup keteyин деп ошондо gül çoru көңілі сөгіліп, көзінің жашы төгіліп, өпте көзі бек жайнап, қалғадай қашқа тіш, қалаяқтан башқа тіш, тарсылдата бек чайнап, мұны ошондо береки, өзің көрген семетей, алдындағы көк ала, өзің көрген гүл чоро, олбуй солбуй қам тұрып, оң тетiri темініп, қарланып бақырып, маназда бұрған чақырып, очо жебеден бұрын жеттілер қоңырбай батырды. Шыққан ақтың түші де өлер жердің ұшы деп, ұңғысы болу сырнайза, өзің көрген гүл чорода илгіш туған қысталап, ошо келіп акыбай мұштап келіп өтті.
Özenden gügen ört jaman, özöktün çalgan dart jaman, karar bolgon kocaman, yakından çıkan kocaman, koynunda yürüp bilinbey, katından bölük düşman yok, kolunda dur bilinbez, kamçıdan başka tuğan yok, katandın gördüğüne bok, bugün görgen erten yok, nunno şonda karrasan, erkek atın çaçıkey, yengeli düşman ol bolup, emçegem kan çoro, o kadar bolup, yamgırılıp yoturtup, cadasın töküp düşmanga, tağı şondoy sır aytıp, geçe günü kırsan, Cedi gerdin kıyazga, yer caynargan kol bolup, koldum barımız bolup, asman açık yer ülke, adamdın başı çalışıp, aydanın başı kırışıp, tuvarmağan kan çoru, tura yol çuyal bolup, kılıçka takan kındaytıp, kıllağandan çındaytıp, basarın tügü vay kölgü, gelgene kan çoru, nunno şondu karrasan, kassa gütüp, yol tarıp, tavşandığı da yalıptır, tüylü yol tarıptır, nunno şonda zammakı, katının menen inisi, gülünü şunduk sallıptır, etek açıp yolup, baş kesici dolup, barda müşkül kılıptır, kıyazdın kolun ciyiptır, emçegem kan çoru, ezelden kulda yuruptur, iki kılbaz iş kılıp, yanakı turgan çaçık gey, erkeletken kanlışı, öpka uçu olup, anığı da yuruptur, sırrını aytıp kayırıp, tayburudan ayırıp, minne turgan tulpar yok, nunno şondon ay kölgü, yamgır gelip yatartıp, cazaya layza sallıptır, munnu menen semmete, ay öksörüp tün düşüp, ayavay müşkül gün düşüp, karasa göz gönlüm dünyanın üstü karanğı, yağmur yağıp bөгülüp, böksede mendir tөгülüp, kolottun bulup tavalap, potonun başına ızgarlı bulut javılıp, çöp silkilip kıymırlap, asman jaktan altı say mendir şıvırgak, Jandunun barın çığımdap, nunno şondu kırısan, araktın barın tığımdap, götüman tüşüp göz baylap, tağı şondu bulup duru, nunno şondu semmetey, uşu günden uşu gün, karasa gözgen ilim haydi keni bilim Marksa gözgün ilim batı şeldin can kızı, kayda keni bilim kayra tartmışsın caydı, görgündüğü bilim
Belki kassa gütüp suyögü Kaydı ekeni bilinbey Mundayım gayip tol demi Berinin kızı gökbön çok Tam baldızın eken şol kıya Gözü başın görgözbey Kulaktan kıltalı bay Kayıp kılıp ötüp türü Kayıp çınının kürge Azgırgan boydan getip diri Semeteyimna öldü dep Barsa gelbet çıncaydın Kayran kişi gördü dep Kalayık keyip yurtuylap Kara giyip kan yutup Kadın ki devlet tutup Atabay kuşay çücek Noşonda verir ki mümkünse çıkmaz bir müşkül Torluğu düşüp kalıptır Olcuk atın bir olup Olcuk müşkül çır olup Nenen ay çürek Ayday sulu yengeniz Kolgu düşüp kalıptır Yanakı turgan gül çoru Eğer de bizdi yon kılbayt Munday kılsan soğulbayt Yaldı baytal mingiz Candı tögüt bu çocuk Cana cerden iş yarıp Kandı tögüt bu çocuk Akbaralayda buygulat Gezgen yerim buygulat Kökmaralayda buygulat Görüngen yerim buygulat Munday kıldık tep Özün görgün çorunun Oңdalım men soldalı Ökünü katar joyup turu Yılkıcı başı Karakuldun özüne Gül çorodoy bakıştı Omından otun çıgılıva koyup turu Aybek sörüp gün ötü varada neçe jüretip tocak olup Dön bolup gölge olup saz bolup atandın görüdüğün gün beş görüp gün ötü varada neçe jüretip Adam zamanında bolup turu Ağaң semetейдin жоғын айтпай қой, соқ болып тағы шөнтіп жоқ олып атаңдың көргейін. Қараса көзген білінбей қайда кені білінбей қайымene болғына жер жол. Мұны соның барысын айтып елі берген мен о жол дейді.